Badag. Oke, kita berada di Warung Awi, Kadung. Ya. Nah, menuju spot ya. Nah, mancing berdua bersama Mang Iman. Bismillah. Wah. Yang bakar bakar sampah. Mudah-mudahan hasilnya emangnya. Iya, mudah-mudahan kita dapat ikan yang besar. Dapatnya yang 5 kilo atau 7 kilo. Daerah mana itu emang? Cikadu? Ya. Wah, mantap memancing na oke. Rame. Tahu. Hah? Johan. Tuh, wah, mancing. Mamai, guys. Mantap. Mantapnya.
Mantap. Badak. Banyak, Bang. Wah. Besar. Wah, jauh ting. Itu lapak saha, Mang? Lapak saha? Oh. Mang saha? Pak, namanya Yoyo. Mang Yoyo. Cikadu itu Mangnya. Cikadu itu. Jarang udah kasih pasar isi lah. Mantap. Aduh, ada gugolo dugaan tarik ayahnya. Mantap.
Oke. Oke guys, jadi sekarang sudah jam 5 ya. Tadi hujan besar ya, jadi kita berteduh dulu di saung. Dan sekarang kita pulang. Untuk spot saya berada di daerah Cikadu ya. Cikadu Warung Awi. Untuk spot lapaknya ya, saya cantumkan di deskripsi. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita cek hasil ya. Cek hasil guys. Lumayan ya. Badatnya 1, ikan kecilnya 2. Mantap.